Noas de Eurallumina. Su Consillu Comunali de Portescusi at deliberau arisera subra 'e sa sclassificada de is terras a impreu tzìvicu in is àreas industrialis. Sa matessi chistioni dd'iant dibàtia in Regioni candu aiant postu sa norma po sclassificai a intre sa finantziària duamilla e sexi, gràtzias a is sollitzitus de sa RSU e de is traballadoris Eurallumina. De fatu si ndi bogant is afincus a is àreas a intru de su stabilimentu chi fiant cunditzionadas de impreu tzìvicu, problema custu chi ndi fiat bessiu a pillu in sa cunferèntzia de servìtzius po fai torrai a partì sa fàbrica de Portuvesme. Disterraus in Casteddu, Sa navi de sa Guardia Civil spanniola Rio Segura, cun sescentudexianoi disterraus, est lòmpia arisera mengianu in Casteddu. Cuatruxentutrintacuatru fiant òminis, setantacuatru fèminas e centuundixi pipius. Po imoi no ant registrau problemas de saludi particularis e perou sinnalau noranta topus innui dudant chi siant arrùngia e chi sa Asl est controllendi. In su portu Canalis sa prefetura at fatu cuncordai su campu po ddus arrici, abisitai e identificai intamis chi sa Guardia Costera de Casteddu coordinat totu is fainas. Giai domìnigu passau atrus setixentutrintaseti disterraus fiant lòmpius in Casteddu cun una navi norvegesa. Sa prefetura de Casteddu narat chi cun s'ùrtimu desembarcu Su tanti destinau a s'ìsula, paris a su bintinoi vìrgula noi po centu de su tanti natzionali, est bellu che cumpriu, chi no mancai propassau. S'agitòriu disterraus ndi lompit cun unus cantu problemas. Su primu, s'arricida ca dogna logu bonu a ddus acolli est giai prenu e po ponni fronti a s'apretu, sa prefetura at publicau unu bandu po ndi boddì manifestadas de interessu de struturas noas. Su segundu, Ca in prus ddoi at sa chistioni de is pipius sena acumpangiai chi tocat a tramudai in tzentrus diferentis de is impreaus po is adultus. Sa spartzinada de is disterraus po immoi no pertocat su Sulcis ma àterus logus de Sardìnnia. Su pensamentu est mannu, is disterraus pedint de si ndi andai de s'ìsula e unas cantu fortzas polìticas si fùrriant contras a Renzi e a sa Regioni, a is chi imputant de essi is arresponsàbilis de s'apretu disterraus. Crònaca de Tratalias. Dus burricus sparèssius is diis passaus a unu pastori agataus de is carabineris de Tratalias in Medau Mannu, in su sartu de sa bidda etotu, in sa terra de una fèmina de Carbònia. Is burricus, segundu cantu bessiu a pillu de sa denùntzia, nci ddus ant carrigaus in unu furgoni cun una pedana e ddus ant adescaus imperendi fenu a intre su mesu. Is carabineris de Tratalias, a pustis de ai arriciu sa denùntzia, ant cumentzau deretus sa circa de is bèstias e scobertu chi su sexi de su mese maju sa vetura de sa mere 'e sa terra fiat girendi acanta anca fiant acorraus is burricus e in segus ddoi fiat unu furgoni biancu. In is situs internet de bèndida in lìnia e in is arretzas sotzialis, is carabineris ant biu chi sa filla de sa mere 'e sa terra aiat publicau un'annùntziu chi fueddàt de is burricheddus, una picioca de Santu Giuanni Suèrgiu aiat adotau po manera 'e nai is burricus, po dd'asseliai, sa mere 'e sa terra dd'aiat scritu una decrarada innui poniat de ddi donai de badas is dus burricus chi teniat in sa terra cosa sua de unu dus annus. A pustis chi is carabineris nd'ant arrecuperau is burricus, sa picioca chi aiat pigau in custodia is animalis e chi no sciiat nudda de sa fura, at torrau is bestias a su meri legìtimu. Asl ùnica. Sa Giunta e sa majoria de tzentru-manca ant a tenni prus ora po cuncordai sa Asl ùnica. Est lompendi difatis sa de tres lòmpidas ainnanti de is cummissàrius Asl, no at a essi de unu mesi sceti, Finas a su trintunu de argiolas, cumenti prebista a cumintzu, ddoi at ai una lòmpida innantis finas a su trintunu de su mese austu, gràtzias a una mesura de su PD, CD e Rossomori chi at mudau su scritu de su decretu de lei. Sa mesura dd'at aprobada su Cunsillu regionali cun trinta votus a favori e binticincu in contras. Sa mesura no praxit a sa majoria, in particulari a su Partidu de is Sardus, chi at votau in contras. Beranu sulcitanu in Caruluforti. Seu bisendi o seu scidu? Su spetàculu de Massimo Ranieri chi est in programma po sàbudu duus de su mese axrolas po su Caruluforti Festival de istadi. Unus cantu atòbius cun mùsica e ballu cun nòminis mannus, Al Bano e Paolo Belli intre is atrus. Custu su mellus de su beranu sulcitanu, is diis duus e tres de axrolas in sa bidda tabarchina, Duas diis de stòria, paesàgiu, naturalesa, archeologia, enogastronomia, cultura e connotu. In s'ora 'e mari e in is istrintus de su tzentru stòricu ddoi ant a essi is artesanus traballendi sa perda, sa linna e su fenu, is aparadoris de produtus de su logu che a meli, casu, pasta frisca, culurgionis fritus e turroni. In programma finas e caminus po bicicretas de monti a sa scuberta de Cala Vinagra e moris in tzitadi intre is carùgius e una passillada particulari in sa bia 'e su sali. Is espertos e amantiosus de su mari ant a podi acabussai po biri de acanta is bangus coraddinus.